Швыщымта бзита арат адакъикъаква йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва агвымсасчва хӏымапӏ. Апшыгӏвчва шврабасырдитӏ Измаил Артур йгьи Нагай Астемыр. Йазхъахӏцӏитӏ ари ащымта агӏвыджь швыхъазлакӏгьи угӏурлыта, гвапата йгӏаталта. Хӏхабзаква йшгӏархӏвауа апшта, йапхъахауа ажва ахӏба йыхӏтитӏта, Измаил Артур. Уахьчӏва хӏайчважвара ззынарху аспорт акӏвпӏта, абар Астемыргьи хӏспортсмен шӏаква рпхьадзара далапӏ. Уара угвгӏанаграква гӏахӏаухӏвра стахъыпӏ ари ачкӏвынчва хвыцква аспорт йъахънахуа, тшъадыркӏылуа йшпаубауа, сабапрата йалайа? Аллахӏ дбзыразхатӏ. Йалапӏ сабапра, швабыжта хӏазыразпӏ аспорткомплексква йгӏахъыртӏкваз, Гвымлокта аспорткомплекс йгӏахъыртӏызгьи, боксызтынгьи, борьбазтынгьи. Асабиква швабыжта йазыразта йцитӏ, хӏазыразта ргӏатгараква йахагьи щардахатӏ. Швабыжта йхӏгвапапӏ. Астемири сари хӏагвлачвапӏ, йхвыцын уалагатагьи йызбауата йгӏадзынгылитӏ. Рдядя дадкӏылан ауи апхъала аборьба, абакӏра, йгӏатгараква йахагьи швабыжта йбзийын. Ауи йшӏпшын Астемиргьи, Астемир йащагьи аборьба тшадыркӏылтӏ. Ауаса Гвымлокт ауат тшанадыркӏыл агӏан Гвымлокт йгьгыламызтӏ ужвыгьи. Ауаса Первомайск йцан, ауаъа апны йгӏанхахтӏ, ауаъа йнадырдзахитӏ, ауаъа йабакӏитӏ. Ргӏатгараквагьи швабыжта пумащалата рыхьыз гауата, хӏыбаза хӏыхьыз дыргауата абауаса йчкӏвынчвапӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ. Астемир, уара агӏазквшакӏ аъара цӏитӏта аспорт уалапӏ, швапхагьи уырхӏахьатӏ. Йгӏахӏахӏвстӏ, аспортсмен йщымта шпагӏалагауа? Аллахӏ дбзыразхатӏ. Щымта угӏагылын зарядка учпитӏ, ачарагьи швабыжта правильнота питаться учпара атахъыпӏ. Щта, ауи функциональное дыханиегьи хъагьи влиять ачпахитӏ. Зарядка учпитӏ, уысква убитӏта, уацӏыхъван тренировка авыходнойква рпны гӏван, школа ану школа уцитӏта, школа амщтахь тренировка. Абауаса уымш цитӏ. Ауи щымта уанбагӏагылуа, ауи йатахъу зымгӏва учпата, апхьартагьи йаназаману уцара ахъаз? Щымта 6:30 угӏагылитӏ. Щымта ауаса угӏагылитӏ, ауи акӏвма? Астемир, йара аспорт ушпахънах? Абар Артур йшихӏваз апшта, уан лаща дспортсменын, ауи йакӏвдзума швапхата йузалыз? Ауи амгӏва сыквызцаз сдядя акӏвпӏ, Агвыз Зураб. Ауи первата борьба тшадикӏылтӏ, ауи хӏашӏпшын, саргьи сащагьи хӏалаган тренироваться хӏчпатӏ. Уара хвитта абакӏра тшазубжьитӏ, уалапӏ, ауи аспорт йара квпшра щардала йалапӏ, гьама хвитта абакӏра алкӏгӏарата йамайа, ауи рыцӏа йызлаугвапхауайа? Са сцӏайщтара саща ахӏба далаган, ауи йтренировкаква сырпшуамца, хӏдядя хӏигумца Первомайск. Ауаса тренировкаква сырпшуамца саргьи йсгвапхахтӏ, йптеспамца салагатӏ тренироваться счпарныс. Швабыжта йсгвапхитӏ. Уызбжьауа дызда йара, ауи тӏакӏвгьи? Хӏызбжьауа главный тренер Байчоров Азамат Хызырович, заслуженный тренер Казахстана, Россия дгӏаталхын, 23 сквш цӏитӏта тренировать йчпитӏ ачкӏвынчва. Швацынхара шпацауа йара ауи апхьарта апны арыпхьагӏв зымгӏва гӏашвйырбауа, йгӏашвайхӏвауа йшаъу апшта акӏвма аспорт апныгьи абжьагӏвы дшаъу, швшпацынхауа? 70 асквш цӏитӏ. Уже ауи апш дукӏ дгьгӏаквылхуам амат. Заместитель тренерата йхӏылу Исхаков Марат Аминович и Джукаев Магомед Русланович. Абауат йхӏыдынхалитӏ, асоревнованияква срыхӏазыритӏ хӏацыта. Абауаса йхӏыцынхитӏ. Абжьагӏв хъадагьи йанакӏвызлакӏгьи ауи йбжьага швылапӏ, гьама, тамамта йшвчпуш апшта. Артур, уара аспорт ушпазу, ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвстӏ. Швабыжта бзи збитӏ, саргьи сквшыкӏ сцатӏ, борьба заниматься счпатӏ. Ну, возможностьква апш йгьхӏымамызтӏ ауи апхъалаква, спорткомплекс гьхӏымамызтӏ, спортзал гьхӏымамызтӏ, агород хӏгӏайуамцара тренироваться хӏчпун. Швабыжта хӏгӏапсун, йгьхӏзымчпатӏ, йгьхӏзынамырдзатӏ ацӏыхъвадза. Уже Швабыж дхӏазыразпӏ аспорткомплекс, асабиква швабыж щардагӏвы цитӏ, зымгӏвадзугьи цитӏ, азаджв бокс гӏалихтӏ, азаджв борьба гӏалырхтӏ, ргӏатгараква дупӏ, азаджв йайгвыргъьахитӏ, йыргвапата, йхӏгвапата, дасузлакӏгьи азаджвгьи племянникпӏ, азаджв дгӏарипӏ, ауаса азаджв дивнукхитӏ, алыгажвква йахъагьи швабыжта йцитӏ, йшӏитта йапшитӏ, йхӏгвапхауата йгӏаншитӏ. Аспорт швабыжта згӏвадарапӏ, агӏвычӏвгӏвыс йахьатахъу амгӏватара здыквыннаргылуата швабыжта гвахъвата йрыхъвауата ауаса йгӏадзынгылитӏ асабиква. Артур, йшпаубауа, йара са схъатала ауыжвгӏанчӏви йгӏадзынгылуа асабиква рылшараква рыцӏа йщардазшва йаъапӏ, гьама спорткомплексква щарда зджьара йынхитӏ, йыруыхвитӏ, уадыргӏвана апхьарта апынгьи ауыжвгӏанчӏви аъамапсымаквалагьи йадгалата асабиква йыздырбырхӏвузтын йамагӏщарыквын рылшараква щардапӏ. Уара йшпаубауа? Швабыжта уже развитие швабыжта йбзихатӏ. Аспорткомплекс акӏвызтынгьи, пхьаразтынгьи ймагӏщарыквын швабыжта кӏара рчпа йауаштӏ, спортлазтынгьи, апхьаралазтынгьи анкъвакъвра щарда рзыгӏатгуштӏ. Хӏыхьыз абаза уагӏахъа рыхьыз рзыргуштӏ хъарата. Уымагӏщазаджвыквын зымгӏва аъапӏ ара уже заман апны. Астемыр, уара йцӏыхъвахауата хӏреспубликала йакӏвшаз хвитта бакӏрала апхъагылара уалан, ауаъа йгӏвбахауа гыларта гӏатугатӏ. Ауи анкъвакъвраква шакӏвшаз гӏахӏва, зцӏарагӏвы урынйайа, баргвызма ауаъа ауи йгӏвбахауа гыларта уазабакӏырныс, йшпакӏвша ауи зымгӏва? Асоревнование акӏвшаз йгӏвбахауа гыларта гӏатызгатӏ, аюниорква срылата сабакӏытӏ, до 21 года ачкӏвынчва. Швабыжта йбаргвын. Зъараны уабакӏыйа? Хын сабакӏытӏ, финал скӏылсын, ауаъа сдына Джандуба Ямаль йпны сгӏалахахтӏ, чемпион Европы. Ауаса йгӏвбахауа гыларта, йапхъахауа гылартаква йалашваквауа отбор на чемпионат СКФО йгӏарыртитӏ сертификат. Ауи апхъала сборы Владикавказ йакӏвшатӏ, гӏвнеделякӏ хӏан, тренироваться хӏчпан, сборная КЧР, тренировать бзита хӏырчпан и СКФО тшазхӏырхӏазыртӏ. Афинал апны Европала чемпион хьыз зму аспортсмен уымч тӏакӏв йгьйыквымхъатӏ, гьама ауаъа баргвыра злазачӏвыз ауи тӏакӏв гӏахӏахӏвста, ауи итехникала рыцӏа дхӏазырызма, йкъарула рыцӏа дымчызма, момкӏва къвышраквакӏ йылазма, йшпаца ауи? Итехникагьи йкъаругьи разница дукӏ йгьхӏымамызтӏ дына, йопыт рыцӏа йдупӏ. Швапха рыцӏа йбайан ауи. Уара ухъазлагьи ауи тӏакӏв узынйаз йкъару рыцӏа ймчхъахазтынгьи, уара ухъазлагьи ауи швапхапӏ, гьама хӏапхъахьылагьи йгӏауыхъвуштӏ, ауи пша ащауташварыквын рыцӏа йучпушгьи. Урыдынхалитӏ, урыцынхитӏта уаргьи рост уымапӏ. Ауи ахъаз ауи схватка полезнапӏ. Бзи убалума йара анкъвакъвраква ауаса урылалырныс? Последний асквшква анкъвакъвра ауасагьи гьщардам, аюниорква хӏрылалитӏта, рыцӏа-рыцӏа возраст дупхьадза анкъвакъвра рыцӏа ймачӏхитӏ. Амыз апны хынкӏ йакӏвшитӏ уже, ауи апхъала рыцӏагьи щардан. Ужвыгьи бзи збитӏ, йгьи срылалитӏ анкъвакъвраква, ауаса йсгвапхитӏ. Ауи СКФО апны йакӏвшаз анкъвакъвраквагьи тшгӏаурбаз, гылартата йгӏатугаз, узынйакваз, ауи ахабарква гӏахӏахӏвстӏ. Гӏван сабакӏытӏ, йгӏвбахауа схватка апны сгӏалахатӏ. Но отбор. Россия уалашватӏ, ауи? Отбор салашватӏ, аингуш йпны сгӏалахатӏ. А ужвы Россияла йакӏвшуш анкъвакъвраква анбаъазлуш ауат? Ала йхӏвузтын, йхпахауа амарт Грозный апны йакӏвшуштӏ. Ну, араса угвы багъьата уаъума, бзита тшазурыхӏазырума? Щта, швабыжта бзита тшазхӏрыхӏазыритӏ, тренироваться хӏчпитӏ, хӏгьашӏамстӏ, СКФО амщтахьгьи тшазхӏрыхӏазыритӏ. Артур, уара йшпаубауа, аспорт апынгьи швапха хвыцкӏ уыман, асаби йара йылу аталант акӏвма айхӏара зпщылу, момкӏва ауи айрышта дадгылырквын ауыс зымгӏва йзахвдахъвыцӏуашма, момкӏва атренер йакӏвма рыцӏа? Рагӏвашта сгӏарылачважвапӏ йшыздыруа. Ари Йащахӏба йара вот Аллахӏ йгӏайылайцӏан, вот йчпачӏву вес атренер йгӏайаймхӏвскӏва йхъагьи йдыритӏ. Астемир сшиквпшквауала, ауи атренировка йанцаквата йанынкъвакъвуагьи ауаса санйыквпшквауа агӏан йгвы йагъапӏ ари. Ари йгвы йтайкӏыз найырдзаныс ацӏыхъва дтагылитӏ. Ауахь ауи просто Аллахӏ йгӏайылайцӏан Мирата швабыжта йзакӏвшуан. Ари уждзабакӏквауагьи дакӏв йахӏбачваквата аб йшаъу. Йара дакӏв рыцӏа драйцӏбаквапӏ, ауаса дгьгӏархьшвум щардала. Ари рыцӏа мачӏдзакӏ дакӏв уйыцӏагвахра атахъыпӏ рыцӏагьи. Атренерквагьи гӏайархӏвитӏ, ну, ауи апш гӏващарагӏа гьизниуам. Зджьара мачӏдзакӏ йгӏанамхъауагьи хвыцта йгӏайархӏвхитӏ, ауи тшгӏайырзахвахуамцара йгӏаквицахитӏ. Ауи швабыжта агӏвычӏвгӏвыс йтахъу ацӏыхъва йнайырдзаныс ахъазла дгьгӏащум, йнайырдзитӏ ацӏыхъвадза, тшадикӏылитӏ, йахьчӏва йсзымчпаргьи уачӏвы йсчпапӏ хӏва ацӏыхъва дтагылапӏ. Ара Астемир йгвы швабыжта зджьара йгӏанымхауата веса молодёжь уаса йазарквныс бзи йызбарын. Бзи йызбитӏ аспорт, тшадскӏылуштӏ, йнасырдзуштӏ анихӏвара ахъазгӏваца жвата гьакӏвым. Йзычпауата, йзынардзауата даъапӏ. Хӏмалокарачаевский район апны Астемир швабыжта ацӏыхъва йнайырдзауата дрылапӏ. Йцауа спорткомплекс йцауа шабгу рпны гӏарбарата йара йаб хъагылара змата йгылу, вес йгӏайыхӏвапсауата, йхъгалра бзита йрылу чкӏвынпӏ. Швабыж йхӏгвапапӏ, Астемыр, хӏапхъахьылагьи удахӏвраква рыцӏа йрылахӏаргӏатӏ. Артур, йатаркӏваху сазцӏгӏара уара узынасырхитӏта. Асаби йаъапӏ йпахь хачӏвыта йанимыргылуа, ауи зыхьыз бергьльу дспортсменхарныс, ауаса аспорт бзи йбауата даналу, йхъа данадынхалуа, ауыгьи сабапра алазапӏ гьама, ауи йъапкълъапкъгьи згӏвадата, йзамангьи йакӏвым закӏы, йатахъым закӏы йаквйымрыдзуата, уара угвгӏанаграква шпаъу ауи ауысла? Зымгӏвагьи чемпионхара атахъума, момкӏва йшпу? Зымгӏвагьи Аллахӏ йшгӏариту акӏвпӏ, йгьчемпионхарым, но ауаса хӏва асабиква ужвы заман хӏызтагылула швабыжта сшрыквпшуала сара, мгӏва уара-уара йыквуцӏара атахъыпӏ ахӏбачваква, ародительква, адядяква, ашвшваква йрархӏвра атахъыпӏ. Ауаса хӏва швабыж гӏащара урыквпшитӏ, асабиква йгӏащитӏ. Ауи аспорт йгӏацауагьи хӏа схъа йгӏаквсххитӏ, хӏа хӏанцузищтя ауат уже йшцауи йгьацапшым. Хӏа хӏанцуз агӏан ауи йахьчӏва сйамигӏайкӏва сгьгӏайхуашым хӏва хӏгвы йтахӏкӏванта хӏцун. Уже асабиква цитӏта йауапӏ йахьчӏва йшсзычпу йсчпапӏ хӏва, ну, мотивация гьрымам ауи апш. Йахьчӏвала йцитӏ, йырчпитӏ, ну, рыцӏа-рыцӏа йшхъалуаш ацӏыхъва йгьтагылуам. Азджьакӏ хӏцитӏ, йауапӏ хӏгӏадзацауагьи йгӏадыруа атшыта гӏадырпӏ хӏва йцитӏ. Йаъапӏ родитель настойчивата дгылта, ан лакӏвызтынгьи, аба йакӏвызтынгьи, йахьчӏва абараса йучпуштӏ, абараса йучпуштӏ хӏва йанрархӏвра агӏан асаби рыцӏа йгвы йтайкӏитӏ, рыцӏа йхъа йтайкӏитӏ. Йахьчӏвала рыцӏа сабакӏыта са йгӏайырквын йахьчӏва, уачӏвы рыцӏагьи йбзихуштӏ хӏва, ну, мотивировать дучпара атахъыпӏ йанцауа агӏан, тренироваться анырчпауа агӏан атренерквагьи йалых рымамкӏвата, ну, сцаквитӏ, са спорткомплекс сцаквитӏта сшӏаквитӏ, сырпшквитӏ. Швабыж боксызтынгьи, борьбазтынгьи лыхра гьырчпум атренерква, закӏыла хӏырзыразпӏ зымгӏвадзугьи. Ну, гӏащара зщарду аъапӏ асабиква. Абараса йалкӏгӏата дара-дара зхъа йтазкӏыз йрылапӏ ауи апшгьи. Ари са йсыхъвахуаштӏ, са салабзазахуаштӏ хӏва бзазара йа дмастерхуштӏ, йа дтренерхуштӏ, йа закӏ гӏалсхпӏ хӏва згвы йтазкӏуагьи дрылапӏ. Йаъапӏ, йауыпӏ йахьчӏва йгьсчпарым, сгӏащапӏ хӏва йрылаквапӏ ауи апшгьи. Ну, в основном йшухӏвуш ауи акӏвпӏ. Урыцӏагвара атахъыпӏ, йрухӏвра атахъыпӏ. Йрухӏвта урыдынхалырквын йгӏарылцӏуаштӏ. Бзира щарда гӏарылцӏуаштӏ. Астемыр, амадза хӏзыгӏахъстӏ уже, абар Артур дызлачважваз агӏащара кӏара зын йгӏауайныкъвакъвума? Агӏащара саналагуз, цӏабыргыта йсхӏварыквын, перво гӏвысквша, хысквша агӏащара швабыжта йсылан. Уацӏыхъван псеспа-псеспамца атренировкаквагьи йсгвапхауа, анкъвакъвраквагьи хӏрылалуамца йсгвапхауа-йсгвапхауамца, ауаса агӏащарагьи сылцӏтӏ и рыцӏагьи желание духатӏ. Закӏ уылшапхьадза, закӏ гӏаудахӏвпхьадза рыцӏа ухънахитӏ, ауи акӏвма? Йаудамхӏвузтынгьи угӏалахапхьадза ауи мотивация гӏаунатитӏ. Рыцӏа сымчхъахапӏ, рыцӏа йгӏайуа анкъвакъвра сшрайгӏайуаш, абауаса мотивация гӏаунатитӏ. Шурзахвахуш апшта. Йаргьи Артур йшихӏвауала, Астемыр, уара упахь хачӏвыкӏ уыргылызтын, ауи багъьата уазцитӏ, гьама уахьчӏва гӏаудамыхӏвыргьи ауи йгьнужьуам, йгьгӏасдамыхӏвтӏ хӏва уазычӏвырхъитӏ. Аспорт апны упахьла, хӏапхъахьыла йшпаубауа, хачӏвыта мурадта йуыргылуа йуыззычӏвырхъауа ачӏвыйа? Аллахӏ йшихӏвуш акӏвпӏ, са цельта йсзыргылыз уже йгӏайуа ачемпионат России бзита тшгӏасырбата йапхъахауа агылартаква срылашварныс. Гӏальаматпӏ. Аллахӏ йхӏватӏ, Аллахӏ гӏаудирыхӏвыргӏатӏ. Астемыр, абар уара йжвизхауа акласс уапхьитӏ сынчӏва, дукӏ мцӏуатагьи угӏалгуштӏ апхьарта, йуъачӏвагӏахушгьи уазхъвыцра атахъыпӏ, йара уазхъвыцхьазапӏ. Йуъачӏвагӏахуш аспорт йапущылуашма, момкӏва датша нархаракӏ гӏалухуашма? Аспортищти профессия йгьузадкӏылуашым, арса профессиональната подходить учпарыквын. Ари аюниорква ужвыгьи гӏвысквша сымапӏта, Аллахӏ йхӏвузтын, ари гӏвысквша аспорт салазлуштӏ. Ауи амщтахь хӏрезультатква бзихузтын, аспорт тшадскӏылта дальшегьи профессионально заниматься счпуштӏ. Ашкол шгӏалгауа, Аллахӏ йхӏвата, экзамен шхӏкӏуа менеджмент сыцӏаларныс сгвыгъапӏ. Агород хӏацӏалуаш пока определиться точно-та гьсымчпазтӏ, но хӏацӏалагьи аспорт салазлуштӏ. Йгьнужьуашым аспорт. Ауи менеджмент уызлахънахуайа? Йапхъахауа профессията гӏалсхыз врачта сцушын. Уацӏыхъван менеджмент, экономист сырпшкӏумца, срыздзыргӏвамца йгӏархӏвауа апрофессияква рыхъаз и менеджмент схънахтӏ. Гӏальаматпӏ. Архъвыхраквагьи апхьарта апны швахъысуаштӏ, гьама ауат шпарзадугалуа? Йара Первомайск шестая школа апны сапхьитӏ, рыпхьагӏвчваква швабыж бзи хӏадрыпхьитӏ, тшазхӏрыхӏазыритӏ, ауи акӏвымкӏвагьи репетитор профильная математика щти обществознание тшазхӏрыхӏазыритӏ, хпредметкӏ скӏуаштӏ: русский язык, математика и обществознание тшазсрыхӏазыритӏ репетиторква срызцумца. Аспорт зымгӏва гьгӏадыритӏ, ауыгьи заман бзидздза уыквнахитӏ. Апхьари йари шпаузацырцауа, заман хвиткӏ тшанпсущуш узгӏанхума? Ашкол 2:30, 3-квакӏ сгӏайхитӏта, сахӏаткӏ сымапӏ, 5 часов тренировка сцитӏта, 8:30, 9 сгӏайхитӏта урок гӏвсахӏаткӏ, хсахӏаткӏ, абауаса. Ауи атшыбжьараква угӏартыцӏхта угӏапсата угӏайхырквын, уадзхъачӏвата удерсква уырдырхырныс, ауи уара уцата уадзхъачӏвума, момкӏва уазадырцалта йучпума? Тренировка амщтахь агӏащарагьи уылапӏ. Ауи, ну, йансзычпауа ашкол амщтахь, рыцӏа бзихитӏ ауаса ансчпара. Тренировка угӏайхта угӏапсата йатахъыпӏ. Щта, хӏахьахитӏ, но йатахъыпӏ. Йаргьи ужвы узтагылу азаман хъвдаквцӏара акӏвпӏ, гьама архъвыхраква упахь йщтӏапӏ, зджьара уцӏалра атахъыпӏ. Ауи ахъазла тшуырльальа гьауашым, ауи акӏвма? Артур, уара йгӏадзынгылу ачкӏвынргӏа ушпарылапшуа? Араса йыртахъу рдыруата, йыззычӏвырхъуш рбауата йаъума? Йалкӏгӏата йухӏварыквын, щардагӏвы сырпшквитӏта, вот йгӏалырхуа профессияла йгьаланхахуам, йапхьитӏ, йгӏацӏыргитӏ, апхьараква йахагьи гӏацӏыргитӏта, йгьыргвапхахуам, йгьаланхахуам. Азджьакӏ йауапӏ хшӏала абари сгвапхитӏ рхӏвитӏ, йтшадыркӏылитӏта, датша закӏы йхънаххитӏ дакӏванцӏыхрагӏан. Ауаса йалкӏгӏата заджвы-гӏвыджь йназырдзахквауа, вот йызпхьаз, йгӏазылгаз, йаланхахуа, йалабзазахуата Спорт йгӏатызгата йалабзазахуагьи щардагӏвыпӏ, но ауаса хӏва уже швабыжта йухӏварыквын йгьнадырдзахуам, йгӏалырхуала йызпхьазла йгьалынхахуам. Датша закӏы йхънаххитӏ, датша закӏы тшадыркӏылхитӏ, рыцӏа развиваться рчпаныс ацӏыхъва йтагылхитӏ. Артур, йшпаубауа йара ужвы ари асахӏат акыт апны ауысква шпаъу? Заманкӏ аъан чкӏвынргӏа тамхауата йантыцӏуа нхарта тыпгьи аъамкӏва, акъалаква зджьара йцата нхарта йгӏанхарыквын ауаъа бзазарта гьырчпахуа. Ужвы ари асахӏат Гвым апны ауысква шпаъу? Йухӏварыквын, Аллахӏ дизыразхатӏ Экзеков Муса Хабалевич, швабыжта йхӏгвапапӏ цех, швейный цех гӏахъыртӏын, военТекстиль, швабыжта уагӏабзидздзара гӏвнанауахвтӏ, амолодёжь йынхуш, швабыжта щардагӏвгьи тшадыркӏылын йынхитӏ, йхӏгвапапӏ. Йаъапӏ, йгӏайхитӏ молодёжьгьи, ухъасхъата зхӏваз йынахйа, унагӏва змамта щардагӏвыта молодёжь агородква снимать йырчпу йбзазаквуз щардагӏвы гӏаталхтӏ. Астемыр, Аллахӏ дузыразхатӏ, йузыхӏтахъпӏ хӏапхъахьылагьи араса уыззычӏвырхъауа зымгӏва уырзынадзарныс, ахӏбачвата йуыцӏагылугьи зымгӏва уыргвыргъьауата, аспорт акӏвызтынгьи ауи ачӏвагӏата йгӏалухуаш, йгӏалухыз менеджмент ззухӏваз акӏвызтынгьи, абзазара апынгьи зымгӏвалагьи уырчвыта, адахӏвраква уымата йуызхӏарагӏатӏ. Артургьи Аллахӏ дузыразхатӏ, уахьчӏва хӏычкӏвынчӏва абар уйыцгӏайтӏ, йыцукӏтӏ, ахӏбачва йанакӏвызлакӏгьи швбжьагажва йгӏадзынгылуа ашӏаква йазыбжапӏта, ауат хъпшылрата йгӏаныжвымжьуа Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Апшыгӏвчва, йгӏашвсыргвалашвахитӏ, уахьчӏва астудия йхӏысасын Гвым кыт йауу Измаил Артур йгьи аспортсменчӏва Нагай Астемыр. Швунагӏваква хабар бзиква рыгымхатӏ, бзила.